Terzo classificato Ivan Bortolotti. Secondo classificato Marcelo Melchior, vince la categoria E Nicolò Chiggiato. Eccomi! Categoria KKK, fermatevi qua però, non scappate, che facciamo la foto con tutti, sapete che abbiamo diviso la categoria. Fermi qua, non scappate. Terzo classificato Gianni Querin. Non c'è Gianni, anche lui uno che scappa veloce, Gianni Querin non c'è. Fermi, fermi qua, fermi qua.